Egbe nye Adzoɖa ƒe dzinu andrea ƒe ŋkeke 28 gbe yi ke nye Adzoɖa mamlɛa le ƒe dzinu andrea me. Mena agbeŋdie mi ke míaƒe nukpɔla veviwo eye ya su gama eɖe be agbeŋdi nyadzɔdzɔgbalẽ ɖoɖo wɔnawo na aɖo mia gbɔ. Yɔm kpie ko be mamaganu nyiwɔƒe mako mɔkpɔkpɔ ya ado gbe tɔxɛ hã da akpe na mi be gbawo tso gbe mi nɔ mia gbɔ ka nye dzidzɔ blibo na be me ege ɖe miaƒe nukpɔmɔwo dzi ɖe eyi ke mi etsi megbe xoxo ta maʋu du age ɖe agbalẽawo dzi. Agbalẽ gbãtɔ yi ke le gbɔnyea eya nye Daily Graphic. Daily Graphic be NDC ignite flame for change. Ekpie kɔa agbalẽ gbɔgblɔ be NDC dunyaheha wonyame yiwo ke gagbugbɔ trɔtrɔ ƒe dzoa wo gagbugbɔ eƒle ɖo eya ko gblɔm wole elabe wo eɖo woƒe boblododo ƒe gɔme anyi. The Ghanaian publisher be Mahama's inconsistency exposed. August 2016, 4 years not enough. July 2024, 4 years is enough. Agbalẽ gbɔgblɔm be ɖe ale yi ke ko dukplɔlawo xɔ Mahama eƒe ŋume sɔsɔm o ne wògblɔ nya yi gba wotsɔ trɔea eva dze go kpie koa le ƒe 2070 taflatse ƒe 2070 ƒe dziŋɔ enyia ma egblɔ be eƒe ne ɖe mesɔgbɔ gake le ƒe 2024 ƒe dziŋɔ andrea mea egbɔgblɔ be eƒe nea esɔgbɔ eya gblɔm agbalẽ le. The Custodian be Bawumia terrifies NDC in northern region. Bawumia terrifies NDC in northern region. Ta gbɔgblɔ be Dr. Bawumia nyame ke do vɔvɔ dzi na NDC le gbegadzi nutoa me. Daily Guide be AU adopts NANES payment system for Africa. Ta AU, African Union nye Africa dukɔ ƒoƒo ƒe habɔbɔa wo da asi ɖe dukplɔla Nana ƒe ɖoɖo ke nye fexe ƒe ɖoɖo interoperability ƒe nyawo eya ko gblɔm wole. The Chronicle. The Chronicle be we are behind you, our son, Talensi and Builsa chiefs tell Bawumia. Ta Talensi kple Builsa efiawoe gbɔgblɔm na Dr. Bawumia be yewo ele megbe nɛ. We won't sleep for 48 hours during election. Mahama, dukplɔla Mahama be yewo NDC menɔlawoe la, yewo manyi mlɔgo ŋkeke wɔme eve, yewo malɔ̃ dɔgo, yewo meta da ge ɖe afi aɖe ko le akɔdada ƒe ɣeyiɣiawo me. Eƒe nya gblɔm The Chronicle ƒe agbalẽ le. Nukpɔlawo be ma awu agbalẽa ŋu elabe ɣeyiɣi dzo xoxoa. The Daily Dispatch be NDC's labeling of Bawumia as a liar has failed because on 23 issues he has been vindicated. Ta agbalẽa gbɔgblɔm be ale yi ke NDC wo ekɔ ŋkɔ aɖo dzeside eda ɖe Dr. Bawumia dzi be enye ame ma to nyateƒe aɖo numevivi la le wɔna aɖo nudzɔdzɔ 23 ɖo ma eɖi fia kpui ko be ao Dr. Bawumia menye ame yi ke wogblɔ be metɔ nyateƒe. Ta nukpɔlawo ma dzi be ma ase agbalẽ ƒe nyadoŋkuiwo ɖe afi elabe ne ge ɖe agbalẽ katã dzia NDC eƒe boblododo ƒe gɔmeɖoɖo kple gbedeasiwo do ɖe ma woawo sɔŋ ko le edzi ta ma dzi be ma si ɖe afia eye míegbɔna gegege ɖe NDC ƒe boblododo ƒe nyawo me. Gbedeasiwo katã nu ke gbedeasi mawo tɔgbi ate nu aleke wòaɖe tsi de dumeviwo alo aleke dumeviwo akpɔ gbedeasi mawo dzi be yewoada akɔ na NDC nu mawo míegbɔna ŋku le ge ɖo gbata ma dzi be na anɔ mía gbɔ nyameɖolawo le zi nam xoxo ma axɔ gbedeasi tso nye megbedawo eti dze Royal Home kple Edipse Enterprise gbɔ ne metrɔ gbɔa maɖe nye nyameɖolawo fia mi ta minɔ mía gbɔ megaka asi o TV ŋkpɔmɔ ŋu míegbɔna. Yo, started rapping with some tag groups, some companies, the dogs, the core, at the real bad families. Maybe know the strategy, differentiate for enemies. We ain't never giving peace instead of Yo, yo, bend over the place off, man, they can't stop. All I'm doing now be cluster. Hey, anytime we show up with the gang cup, they gonna see I be master. Yo, bro, now, but now, I'm a care, I got try, I know she let the. Nusese we nyame mi ɖe dɔme ne mi lɔ̃ ami ve dzi le nagotɔwo gbɔ. Best for the hood representing Avenɔ TV agbenudi vivi sese sɔŋ ne edzi be yease vivi koa le station a keep it locked. Gblɔe na ame aɖe ne ame aɖe hã nagblɔe na ame aɖe. Avenɔ TV, míwo ŋutɔ míatɔe, vivi sese sɔŋ. They multiply the breeze, not say vivi when the beast is satisfied. Who the hell is bringing Aite to McIntyre? This rapping no be things. It be Ŋkpɔla me do be zɔnɔ mi va Daybreak Group of Companies Limited. Takpɔ mi le Tadzeʋu. Eke le afia mi drana nu vovovowo abe phone ƒe ŋutiwo. Mi drana nu abe chargers wo ene, camera protector, pen drive wo nye le afi. Afi charger triple power hã ega nye, airpod case ehã ga nye, enu vovovowo li. Hafi ne wova electrical part a, ne ehiã ne exɔ wiring kple nu vovovowo hã nate ava afia. Cables woe nye yi, multi sockets wo, eha ke ne hiã na, wo katã wo li. Míedrana ceiling fan, woawoe nye yewo, hele mía gbɔ le asi bɔbɔe dzi. Míedrana blendawo, ironwo yi ke wokɔ ɖona nu dzi. Enuwo le mía gbɔ vovovo le asi bɔbɔe dzi. Ye ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeʋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afima. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ne enye ame aɖe nebe yeado agba le mía gbɔ alo nàxɔe le gbesusu me, nàyɔ mí to kaƒomɔ ya dzi ko, 053 566 4481. Magayɔe na mi ake, 053 566 4481. Ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeʋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afima. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ke ne ame èle didiƒe ye nèdzi eɖea, àte ayɔ mí ne míakɔe vɛ na wò hã faa. So nɔvi mienye be agayi ɖe ge ava yi ƒle agba ƒe nya ɖeke megali fi o. Akpe ko míada na Edifse Enterprise. Fiase nye drinya ya. Nuka dzi ge nèle me kpɔ wu? Enu vovovowo abe aha votavotawo, enuɖami vovovowo, mɔlu meɖi naneke le Edifse Enterprise o. Etsi nono vovovowo wole mía gbɔ. Ami yi ke nàsi, tsimi yi ke nàzã, numawo katã wole Edifse Enterprise. Mevɔ o lo, etsi le dzalẽ kple susɔeawo katã wole mía gbɔ le Edifse Enterprise. Miame yiwo ke ve mevivina ne mi ne va Edifse Enterprise a, ice creamwo meɖi naneke o. Àte ŋu aƒlee atsɔ fe dzie ne ɖokuiwò. Le yi ke wo suku yi mee fia, wobe gold kple green o ho white va kpe ɖe eme. Sukuviwo katã miva ƒle miaƒe provisions wo le Edifse Enterprise. Miaƒe asiwo katã dzi ɖiɖi ekpɔtɔ. Ɖo ŋku edzi be ewò nɔvi yi ke sutɔvi aɖe le asiwò ebe yeaƒle agba akɔ ɖe emea, va mía gbɔ le Edifse Enterprise. Míeɖe míaƒe nuwo katã dzi yi ke míekɔ ge no hotsɔkpuitɔe wo hã nàva dra. Edifse Enterprise. Míele akatsi anyidzĩ me. Míete ɖe Zoomlion dɔwɔƒea nu. Ne ehiã ɖe numekɔkɔ bubu aɖea, àte ŋu aƒo ka na mí le dzesi yawo dzi, 024444 2158, 024444 2158. Edifse Enterprise, ɖe ale yi ke fiasea loloe ta ne dzi to ŋku ɖaba nèkpɔ ge ta. Ame geɖewo da ŋkɔ ɖe mía dzi be Lastɔ, Lastɔ. Akpe míaƒe nukpɔlawo míawoe gazɔ me eɖakpe ne nyemegba TJ Royal Home kple Edifse Enterprise be wo edemegbe na agbeŋdi nyadzɔdzɔgbalẽmeɖoɖowɔnawo. Wo hã ate nu ava ava do adzɔ kpli mí eye va nava do adzɔ kpli mí demegbe na míaƒe wɔnawo. Ke ma aɖe nye nyameɖoɖo akɔ fia me ŋdia nenye be mi ege ɖe aƒea me na ma le nye ɖusikpa dzia bubutɔ Nicholas Akrɔbɔtu meyɔnɛ kpui ko be Senik. Senika enye communication officer na NDC tso North tɔ ŋu. Nenema ke South tɔ ŋu taflatse South tɔ ŋu. Nenema ke nenye be ne gage ɖe aƒea me le nye mía kpa dzia míafo efo aƒetɔ Richard Kudalo enye communication team member na NPP tso Akatsi North ta South tɔ ŋu kple Akatsi North. Wole aƒea me na mi ɖe mɔ na ame ge ɖe aƒea me. Leke nyameɖo lɔ míawoe zɔ. Mage ɖe South tɔ ŋu gba. Leke nye South tɔ ŋu? Oh, mama gã, abe ale yi ke nènya na South tɔ ŋu is always míewɔ míeli nyuie. Nu sia nu edzi yim bɔkɔɔ. Míele agbagba ɖe sia ɖe dzem be NDC le South tɔ ŋua. 2024 7th December míata produce 95% of the vote for His Excellency John Dramani Mahama. And so nu sia nu dzi yim le South nyuie. Ye meka ɖe edzi be South ŋutɔwo le ready be yewoawɔ ɖeka kpakple mi. Even the members of the NPP yi ke le South ŋu hã fifia woame geɖewo trɔtrɔm and woƒe nyae nye be enua me sesẽm ta ne mi yi akɔdaƒe koa yewoadze gbagba be yewoakpe ɖe mía ŋuti. Akpe ebe yewoakpɔ 95% NPP tɔwo be is possible, menya ne is possible neke nye akatsi nɔ. Mama gã, míawo míefɔ. Mi da kpe na Mawu be gbã hã mi gafɔ ɖe agbagbawo. Míawo akatsi nɔ fɔ na nikpɔ ke míawo na NPP. No, míawo mía ŋuwo change me afi ma. Ta vɔvɔ meli o. Percentage ame te kpɔ ɖo ge ɖe edzi. Oh, we are now like magblɔe ko be ɖeko mía ŋuwo gɔme dzem ye ma. Okay. Ta Mawu ƒe amenuveve ŋu nyo gawu le ko nyo va yi. Okay. Alright. Akpe mi ezɔ ɖe ŋgɔgbe zi ɖeka zi ɖeka míage ɖe NDC ƒe launch yi ke wowɔ. Wo eɖo woƒe boblododo ƒe gɔme anyi. Le wɔna katã me míakpɔ leke wɔna ye ɖe hafi míakɔ messages ɖeka ɖeka ɖo ɖe míakpɔ be message mo gbedeasi mo ko na le wɔna ma enye nane yi ke dumevi aɖe natɔ ɖe edzi be gbedeasi ya ta ya ada kɔ na NDC a. Gake le wɔna katã me mage ɖe fokudalɔ dzi gbã elabe NPP míenɔ sesem ne gbɔgblɔm be o tso ɖeko lɔm wo va kɔkɔ ɖe afi ma numa katã wo ɛ o kokutsi kɔkɔ ɖe kpakpa ƒe dzime eyi ke dɔ tabawo mia nyagbe ɖe afi ma amewo sugbɔ ɖe ŋkɔ ye vɔvɔ ɖo NDC abe ɖeka kɔ agbalẽ hã ɖi fia ene. Leke ne kpɔkpɔ wɔna kpokploe leke ne kpɔ amewo ƒe dodome leke wɔna kɔkɔ yie leke wotɔ ne kpɔe. Ao le nyateƒe ŋua ma bie mɔnukpɔkpɔ ya tsɔ si wo medo gbe na miaƒe nukpɔlawo katã. Medo gbe na nye DC le Akatsi North kple miaƒe DC bubunatɔ Nyahe kple miaƒe party gbɔgblɔwo katã ne le Akatsi South kple North katã. Nyitsɔ mía nɔviwo woyi be yewoava aɖo woƒe bobododo anyi le mía nɔvi Northern Region alo Dzogbawo ƒe ŋutɔ me ɖa. Wo nyamagblɔe ko be wodze agbagba. Dze agbagba basa amewo alo wokpɔ mo kple ʋu tso region me wuiade katã. Kple susu be wòaɖee afia dukɔ be amewo veve sẽm ta wo dukplɔla xoxoa eyi ke dze agbagba zi eve katã gake mete ŋu ekpɔ naneke o. Edze agbagba two times gake mete ŋu ame ya ke wo ŋutɔwo be menyo mete ɖu dzi o. Elabe míaƒe aflagatsola Dr. Bawumia ale dzogbedzitɔwo alo Northtɔwo xɔe de ma wokpɔm be ne yewo ɖe afɔ ma woa elã ɖe ga yewo lé ge yewo va wɔ nu gake ma meɖi vɔvɔ o. Elabe hafi míaɖu dzi wo dzi le 2016 hã ne yi ɖe Accra Sports Stadium a meɖe o. Meɖe o. Ne wogbɔ gbetɔviwo ma agblɔ o gake míeɖu wo dzi kple about 1 million votes. Ye ŋutɔ eshock ta ye bena Hanover hã me ete ɖe edzi. Amegãwo le be kpɔe le close door ava ɖe kuku nɛ be wɔ alea yewo dze sia medze be wòwɔ nu ma o ne ɖe asi free. Even fia wòle hafi dzo yina kura teƒe aɖewo tu na míaƒe vice be nɔnɔm kura hã esesẽ hafi wòte park ŋu le residency ma. Ta míawo ƒe dodoa meɖi vɔvɔ na mo. Abe kpɔ be ɖewo basa mo. O ɖewo basa mo ye ye ne le ŋku ɖe ŋu hã nyemenya be nye mɔkpɔkpɔ ya nenema ye wɔ ne maƒo ŋu ayi ŋgɔgbe o. Ee ale ne kpɔ wɔna ko hafi míage ɖe message so me ta ale ne kpɔ wɔna ko ata gblɔe fa. Ya wɔna mekpɔ meɖo mewo ŋku ɖe ŋu because wo basa mo eye kpɔ kura mo kura Volta Region tɔ kura ta mo gbɔ kura míekpɔ fi eƒo abe around ena ɖe nine ƒoƒo hafi ma ɖo wo gbɔ. Eye fo nya ŋutɔ enya be yewo ma ɖo hã yewo yi. Wo basa mo from all the 16 regions. Vɔ Bawumia me basa ma ɖo gake look at the crowd. Egbɔ susu ya do ɖe Bawumia ŋu elabe North tɔwo ya woƒle Bawumia de me. Okay. Buta kplɔbɔtu. Wɔna katã enɔ teƒea eyia. Meɖe ku nye mete ŋu yi o. O basa meli na ɖoa. Meɖe ku fonye nyagblɔ ma nenye be ye provide basa ke ne wòana míanya. Mama gã medzi be mazã mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe ne branch executives wo le Akatsi South kple South Tongu. Nenema ke constituency executive wo katã, the regional executives ɖe edɔ nyui yi ke wɔm míele na NDC partia be 2024 míaɖe Ghana le aboyo me. Eye meka ɖe edzi be ava eme. Mama gã, ewɔ nublanui be fonye nanɔ gbɔgblɔm be NDC abe party ena eba Asamoah kɔ yi ɖe Northern Region. It is not true. It is not true. Ne va Akatsi afia, womeba Asamoah ɖeke kɔ yi ɖe Northern Region o. Ne va South Amewo ŋutɔ koe ɖo ʋu yia? Ame yiwo be yewoayi lɔlɔ̃nu faa, woawo ŋutɔ woyi. Wome provide party aɖeke me provide NDC party in all the constituencies, in all the regions in the country. NDC me provide eʋu ɖeka pɛ be no kua amewo nɔ kɔ yi ɖe Northern Region for campaign launch o. Ne ame aɖe yi ɖe Northern Region a, ye ŋutɔ eƒe lɔlɔ̃nu kple ye ŋutɔ eƒe kotokumega ye wòkɔ yie and that must be. Northern Region eyi fia ne ɖo plane 30,000, 3,000, ne ɖo ʋu 10,000, 1,000 a, ya amewo ŋutɔ ko ƒe kotokumega. So ema ɖeɖe dza ne fia no be nenye be woada ʋu ɖi ɖe, imagine the amount of money yi ke party-a na gblẽ. Ega ma mele party-a si o, mele NDC party si o. And so it is not true, it's false. Alakpa nyae ta míaɖi le eme. Now, enye that day menɔ Selah Radio. I wish I could go, but because I don't have money, economic hardship alo xexeame ƒe dukɔme ƒe sesẽa, ewɔe be mía ame geɖe yi ke flu be míayia, mímete yi o. So menɔ Selah Radio nɔ rundown yi ke menɔ nu me ɖem ne míaƒe toɖolawo and it's all over. And so menye nyateƒe o. Alakpa ma megali o. You see, ɣeyiɣia me míle Ghanatɔwo ƒe ŋku ʋu. Mamagã, it's only the NPP, Doctor Mahamudu Bawumia, ne wobe yewoawɔ this kind of launches wo kple woƒe vision statement woa, wokua amewo kɔ yina. Wo ŋutɔ ate ŋu akpɔe le Kumasi, Ashanti region recently ke woa outdoor napo. Ekpɔe be woku amewo tso teƒe ɖe sia ɖe kɔ yie and at the end of the day a, ameawo va tsi anyi womekpɔ ʋuɖoga kura nɔ eʋu nɔ ga ɖo atrɔ yi ɖe woƒe ŋutome o. It takes the NDC regional chairman le Ashanti region to pay ava xe eʋuɖoga ne woama ɖo hafi woayi ɖe woƒe nɔƒewo. And so that is on record. Now, you see, Akufo-Addo, wobe ɖu His Excellency John Dramani dzi zi eve. Gake ɖe míŋlɔ be be Akufo-Addo e contest election 2012 a? You see, ne mí nya gblɔm ɖe, mía ade dzesie be ɖe amewo le to ɖom mí and wonya nu yi ke dzi yim le dukɔ me. Eze nya me. President Akufo-Addo lost election to Professor Mills, true or false? He lost election to His Excellency John Dramani Mahama. So that is no issue. Alright. Now, Mi gere gbɔ le Maradjebe ŋki dzɔ fi NDC. Meɖe koe hafi mava wò nya gbɔ. Awo mi gere bebe yiyi ta. Yes, I know. Maɖabia be ɖe ŋki dzɔ fi NDC nava launch woƒe campaign le North. Abe NPP gbɔgblɔ be eyi ke Bawumia fi ma godzi gbɔtɔ do ɖe ŋua vɔvɔ ya ɖo mi ta mi ƒu du ya fi ma. Nu ka tae fi wònye Northern region? Yes, hafi mava hema gbɔ quickly a, meka ɖe edzi be His Excellency John Dramani Mahama, ame aɖeke me force hafi wò hand over to President Akufo-Addo. And it's on record. Mi katã míenya le Ghana godo be His Excellency John Dramani Mahama e hand over ne President Akufo-Addo peacefully. And so that is on record and it must be clear. Now, nu ka tae míeva wɔ míaƒe launch, campaign launch le Ashanti, nka, Northern region and to be specific, Tamale. Nu ka tae, Mamaga? You see, in the history of the Fourth Republic democracy, mi ma va wɔ wɔna yiwo tɔtɔŋgbi le Northern region kpɔ. And so, NDC abe party ena, míeɖoe be o, mía nɔviwo le Northern region a, ɖe wonɔ kɔ dam ne mí. Zi geɖea, wodana kɔ ne mí. Míekpɔna akɔmetsonu agbɔsɔsɔ le Northern region. Anyo be this year campaign launch day, míawɔe le Northern region. Ke menye because Doctor Mahamudu Bawumia tsatsam gbɔgblɔm na amewo be sɔhɛwo be ne yeva zi dzia yeaƒle phone no. Yi ka woanɔ fe xem one cedi, one cedi, ye ta míeyi ɖe Northern Region ɖo. Míeyi ɖe Northern Region for a serious business. Ale míawɔ míaƒe sɔhɛwo unemployment rate yi ke fifi laa mí nu ƒom is 14 point something above. Ale míawɔ sɔhɛwo le Northern Region kple Ghana godoo ne woate ŋu akpɔ gome le Ghana ƒe dukplɔnyawo me. Woawo hã woakpɔ gbɔdzɔe ale be tsɔme ne mí megava li o, woawo hã woaxɔ dukɔ ya. Ye ta míeyi ɖe Northern Region ɖo. Ke menye because Bawumia yi because eva gblɔ be nuka yeaƒle phone nam woaxe one cedi, two cedi every month a, me ta míeyi míeyi Northern Region ɖo. Míeyi Northern Region two because míedzi be ne woanya be ɖe His Excellency John Dramani Mahama eye wògbɔna zi dzia, eko policy nyui aɖe kɔ gbɔna. Policy ya wo dometɔ ɖekae nye National Development Women's Bank yi ke akpe ɖe míaƒe asitsalawo elabe enumekuku ɖee fia ne mí katã le Ghana be nyɔnuwoe nye ame yi ke alo akpa gãtɔ yi ke woge ɖe business me. Azɔ woƒe business yiwo wɔna hã enye nane yi ke ekpena ɖe aƒeho ŋuti. And so susu ma tae wòdze be míawɔ wɔna ya ne Ghana katã le Northern Region. Okay. Na ame sia ame nase eme. Okay. Metrɔ ge va gbɔwò. Mage ɖe míaƒe kudalɔ dzi. Míage ɖe messageswo me, gbedeasiwo me. Eh, bubutɔ Akrɔbɔtu Dzegɔme xoxoxo kple Women Development Bank. Afi ma medzi makɔe tsoe gbã elabe mí katã míede dzesi be edu ɖe sia ɖe ƒe ŋgɔyiyia enye nyɔnuwo elabe nenye nyɔnuwo eh, me eli oa, enu menyona o. Ta vɔvɔ̃ anɔ NPP ŋu fia be bank ya eyi ke eh, le Prof Nana ƒe nuƒo me aleke wòkɔ ɖemee be dzideƒo ya nava nyɔnuwo me be wogana ge wo eyi ke interest mele edzi o woate ŋu atsi asi be wo hã woƒe agbe me nanyo, woƒe family nanyoa, nu ya manye vɔvɔ̃ na NPP be ŋ gbedeasi ya ke NDC kɔkɔ yina ne eh, dumeviwo fia anye nane aɖe fu ne yewoa? Oh, nye hã ma agblɔe be eh, míaƒe eh, former education minister ewɔ dɔ le NDC government ya ke mi ɖu dzi va ya ewɔ dɔ le eme. Edɔ ke wòwɔ tso nyɔnuwo ŋu. Kosi me le mia bi mía ɖokuiwo gbãe ma. Ta eƒe mía speech be ye ne ye va gava ɖo bank, Women Development Bank kple susu be nyɔnuwo nado ga akɔ kpɔ woƒe aƒekɔwo dzi, akɔ wo akɔ ʋu woƒe bi akɔ kpɔ woƒe atsi ewɔe abe maslɔg ene ado ga na nyɔnuwo kple susu be viɖe magasugbɔ viɖe nanɔ mele free wònye o lo. Xexe ge gake viɖe le free. Interest free wònye. Awo ye mekpɔe ye mekpɔe ɖe se at a smaller rate. Yes. Interest rate. Efia be ega ya kɔkɔ go le aɖewo yina do ge. No ɖo bank they cannot just be manufacturing their own money and be giving to the people. Godo godo. Do yi ga do ga. Afia kɔ ɖe nyɔnuwo. Ta afia be wo yi ga subsidize wo nu alo wo wo ŋutɔ yi ga xe part of the interest. Efia be woƒe government a eyi ga find a way of paying part of the interest for the women. Fia be yi ga xe interest aɖe ne nyɔnuwo kple suya ke ne kpɔtɔ wo ŋutɔ ŋka nɔ xe. Ame ya ŋutɔ nya gblɔm ma enye education minister kpɔ. Enye whole education minister. Nyemenye dɔ ke wòwɔ. That was the time yi ke uh, basic school so lack a chalk. Common chalk yi ke woŋlɔna kpe dzi meli o. Ta nenye be na have a foresight be tsɔ megbe yi gbana yi ga stand a position aɖea, ne ne kpɔ opportunity aɖe ko be na wɔ dɔ ɖe ko ele be na wɔ dɔ memie gake eƒe dɔ va wɔ as education minister mewɔ dɔ ɖe ko. Ma mage ɖe eme nàgakɔ yi dzi na. Nenye be by then chalk menɔ anyi o, textbook nɔ anyia? Textbook menɔ anyi o. Textbook hã menɔ anyi o. Textbook ɖeke menɔ anyi o. Alright. I'm telling you this on record be eƒe time ame efo nya ŋutɔ le afia nenye be wo produce textbook aɖe hele bɔ na mi edition ke wonye ame yi ne ŋlɔ gbalẽ ma fi wokɔ distribute ɖe schools o. There was nothing like a textbook eƒe time o. Teacher wo ɖo va ƒlena akio la hafi va nɔ azã ɖe ɖeviwo le classroom ma. English reader wo ke le anyi hã menye wɔwoe produce menye wɔwoe provide o. Enɔ anyi English reader ɖewo nye wowɔ da ɖe anyi xoxoxo nɔ zã ma evuvu le school me school kɔ ne yi kɔ wɔme etɔ̃ wɔme ene ye nɔ anyi. Textbook aɖeke menɔ anyi le eƒe time o. That was the time teacherwo nadzo ga ɖe ga ɖewo ma tafa tsika wova dzɔna ga ɖe ɖeviwo si. 50%, 20% ya va ƒle chalk hafi akɔ fie nu ɖeviwoe because chalk mele anyi o. That was the time. Ne teacher ŋutɔ game le esi o, va dzro sukuvi si. Yes, teacher mete eƒe salary me dede kaka o, gakoe ne wotsɔ ƒle ne ɖevi o. Elabe menye teacher ƒe dɔdeasi wònye o. Ese gɔme. And PTA hã, PTA game nɔ PTA si o. Ke ŋkɔ wòle be woawɔ, ɖevi wòle be woabia be okay, midzo ga ɖe míakɔ ƒle tsɔka o. Nye nu medze ma medze kaka they have to do it. Eye míegblɔea, second lady, former second lady, míaƒe former, míaƒe late, awo míaƒe late vice, Amisa Atasɔ, ebe kɔmɔ tsɔ kan teacher wo mata ƒli o hã. Vɔ egblɔe kɔmɔ, fi ma wòle ase second vice, ni second lady a, benefit kɔ wòkpɔkpɔ ma, ame ŋutɔ ƒe ga wòkɔ wɔm yio ɖe. Allowances wo katã enjoy mo la, state tae finance nye teacher mena ke kpɔ mɔ naga be teacher ne kɔ eƒe ga va kɔ ƒle tsɔ ke. Ta ɖe me ma nya gblɔ nya me xɔe nya me kɔ ne serious because even when they were about to leave 2016, teacher no dogo that year about only 13,000 teachers. They refused to post them. TAC teacher wo teacher teacher ni wo ƒe abɔbɔ. Ele be woayi ɖe radio station wo, TV station wo, ava nɔ agitating, ava nɔ agitating ʋu keke hafi hama mo wo agitate ʋu keke hafi they couldn't release the appointment letter. Eye wokpɔ be ŋlɔ va ŋe wɔm hafi wova gblɔ be ta appointment letter hã le ready. Ema hã maɖewo xɔe, maɖewo mexɔe o. Ta va wɔe be mie dzi va ve teacher wo gama me. Ese gɔme. Ekpɔ be mewɔ naneke le ema yi mo. Ya. Eyi wòva hã, we have a nyɔnu teacher wo sugbɔ zã. Innovative ke wòkɔ vɛ na wo. Eye wònya be fifia nyɔnuwo ke ne ke gama me ya nyɔnu teacher wo ko le anyi ɖe. Why is it that mata have a scheme aɖe kple be nyɔnuwo ke be wɔ further studies a wɔwoe wɔwoe ƒe school fees or at least woƒe government ana ahe part na wo. Elabena le ŋku ɖe teacher union ɖo ŋu fia. Nyɔnuwo school dem fia ne be yeawɔ ne xɔ diploma ye ne be yeawɔ distance kɔ, they will pay your school fees for free for all the female teachers in NAT, especially National Teachers Association of Ghana, that is NAT. Ta nenye be wɔɖe kpɔe be gbana bank ɖo ne nyɔnua nya me ɖe be kpɔm be wɔ reflect alo ga ya ke me wònye Minister of Education a, ele be wòwɔ nane nyɔnuwo wɔ reflect le nyɔnuwo ƒe agbe me, especially female teachers ƒe agbe me. Yi ka wɔe ba ɖo kpe dzi be nenye be wòva hã fia hã, yi ke me dzɔdzɔ gã ne wòva hã trɔ zu first lady, nka, ra, nka vice president hã, kakaɖedzi li be ewɔ ge. Alright. Alright. Mbuta Krobotu, ne míele ku ɖe enya ya ŋu, Women's Development Bank ƒe nya ya ŋutia, maɖe anɔ tame bum be, leke wo egado ge ne nyɔnuwo, eyi ke interest medzi nɔ go. Wotɔ kpɔ be nyɔnuwo le Ghana wo sugbɔ wu ŋutsuwo. Nyɔnuwo katã mi katã míeva ga ya xɔm ɖe, leke banka xɔ ge dɔwɔ ge. Eta miafo akudala gbɔgblɔm be ye mekpɔ be nyia dɔwɔ go. Mama ga, you see, míele ɣeyiɣi vevi aɖewo me. And ne míenu ƒom kple míaƒe toɖolawoa alo nukpɔlawoa, edze be míanɔ sure of nu yi ke gblɔm míele. Míenu ƒom tso National Development Bank ŋuti. Question ye nebie fonya, education nyawo ko gblɔm wova le. Mama gã medzi be magblɔe no be ɖe. Etsi kɔ kpe ɖo medzi be ame yi ke gblɔ nya. Ama wo dɔ kpɔ le ma gblɔ be ama wo dɔ kpɔ. Nenye be. Ema wo dɔ kpɔ as a minister of education ewo dɔ. Matthew Poku Prempeh, enye teacher emenye. Menu fiam for over 23 years now. Okay. And so mata ƒo nu tso education ŋuti nyuie. Awu nya yi ke gblɔm fonye le. In the history of the Republic of Ghana, mete ne yi ɖe míaƒe sukuxɔwo me fifi le hafi akpɔ be teacherwo, even sukuviwo, eyi teacher nu fiama wole atsitre because womekpɔ desk na wonɔ dzi o. That is one. Two, ne yi ɖe boarding houses woa, akpɔ be míaƒe sukuviwo etsɔ eɖo chɔbɔs dzi, trunk dzi mlɔm wole, eɖo anyigba mlɔm wole. Nu kae he nu ma vɛ? Woƒe running mate ya wokɔ ye nye education minister. Eye wò assume office a, eva divide the teacher front. NPP teachers yi ke wòva do go le ho. Mewɔ ta ge ɖe woƒe ba ka gbɔ na mía zɔa. Eh, because medzi be nɔ nya be ɖe. Oh, woaɖo nya ŋu. Eh, education a mete ŋu ƒoƒo ga tso ŋuti o. Now, National Development Women's Bank. You see, His Excellency John Dramani Mahama and the running mate. Wonɔ very clear alo woɖe nu me deto ne Ghanatɔwo yi ke míaƒe nyɔnuwo katã woxɔe de eme and that is the kpokpo gliglia dze NPP tɔwo dzi. Nukata menya ya gblɔm? Nenye be ege ɖe míaƒe asiwo me ye nètsa le dukɔ me katã akpɔ be nyɔnuwo dzie pressure va le fifia because ne yi aʋa me hã nyɔnuwoe and nyɔnuwoe le asia me, nyɔnuwoe le asia me dem. Now wogblɔ be míaƒe even mía amegbetɔwo kura le Ghana egbea under President Akufo-Addoa, míaƒe nutritional level hã eɖiɖi kpɔtɔ because mi me ega meli o, amenyinuwo megale lãme na mí abe ale yi ke wòanɔ lãme na mí o because research eshow, you can google and check. Enuwo katã le akpanuwo me. Ale be le asia me, míaƒe nyɔnuwo eɖewo 1000 cedis, ame aɖewo 2000 ko dzim wole woakɔ nɔ ŋdoŋui dzramee, tomatoes dzramee, fetri, gbitsa, nuwo dzramee gake womekpɔe o. And now NDC yi ke ame yi ke tsɔ me le si nɛ, His Excellency John Dramani Mahama kple eƒe running mate woɖoe kple partia be ne míeva power 2025 enu vevie ɖeka yi ke míawɔe nye be National Development Bank yi ke míaɖo anyia, míage ɖe asiwo me ale be pointwo anɔ asiwo me, officeswo anɔ asiwo me. Eyi nyɔnuwo wole asia tsamee. Wole ga dzim ne wokɔ tsa asia akɔ boost woƒe asigba. So míado ga no. Ne ele asia tsam le nua dzramee, ano femaxem vivivivi. Mekɔe me kɔa? Yi ke ega yi ke kpɔm nèle, viɖe yi ke kpɔm nèle, ŋutɔ agakɔe no asigba tum ɖo. Susu yi ta wɔna ma dzi va ge nye be míede ŋkume nyuie be nyɔnuwo ɖe, ne eko ga no be ne wokɔ de asitsagba me, woƒe susu nɔna eŋuti ye ale woawɔ axe fea agba naganɔa tsitre abe ale yi ke wòle ene. Wowɔna ɖoɖo ma vevie ale gbegbe. And so kpɔtsɔtsɔa ɖeke mele eŋu o. Woxɔe de eme yi ke ewɔ ge be ale yi ke etsã nàyi ɖe bank, ne èyi ɖe bank be yeava do ga, wogblɔ ge na wo be o, nunɔamesi kawoe le asiwò? Edze be xɔ nanɔ asiwò alo anyigba nanɔ asiwò alo ʋu nanɔ asiwò nàkɔ ada megbe hafi axɔ ga mawo ɖi. Megagbɔna anyi nɔ go o. Even though míaƒe banks wo wole dɔ wɔ ge, ame yi ke dzi be yeava xɔ loan le bank akɔ wɔ dɔe free of charge eli nɛ. Eli abe ale yi ke míle wɔm egbea ene. Gake le nyɔnuwo yiwo ke nye asitsala akpa gãtɔ le míaƒe dukɔ me egbea yi mi nu ƒomee, ame mawo ale yi ke míawɔ woƒe susu me nadze akɔ anyi woawɔ dɔ yi ke wole adzɔga hã xem. Meka ɖe edzi be nyitsɔ yi va yi nye akatsitsegbe va yia, miege ɖe woga NPP tɔwo woge ɖe asia me yi ke wole government fia woge ɖe asia me wodzo adzɔga le amewo si. Enuwo katãe. Edze be míakpe ɖe míaƒe nyɔnuwo ŋu elabe woawoe nye ame yi ke adzɔga xem akpa gãtɔ. And so nu yawoe His Excellency John Dramani Mahama kpɔ etsɔme ya wòkpɔ ne míaƒe nyɔnuwoe ye wokɔ wɔna ya kɔ de tome. Ale be mía nɔviwo le NPP mea, wogblɔ be they have woƒe Doctor Mahamudu Bawumia ye nye economic whiskey ɖe. Fifia enu ya va dze anyi vɔ ye wova gbɔgblɔm na amewo be eyea ne yeva zi dzia yeaƒle mobile phone ne sɔhɛwo ale be dziŋkukuia woanɔ fa xem 2 cedi kple 1 cedi. Ghanatɔ biabiam be a ame ya ɖee ɖo le serious alo ɖo tsɔ ɖe le eme ne dukɔ ya fia? Because ne nya ma ɖe yi ke le serious ye tsɔ ɖe le eme ne dukɔ ya sɔhɛwoe, menye nya ma yi gava nɔ gbɔgblɔm o. And so the policy of introducing National Development Bank by the NDC is accepted by all and 2025 onwards we're going to implement it. Ok, míaganɔ bank ƒe nya gbɔa, nenye be míedo ga na nyɔnuwo yi ke mo viɖe xe ge ɖe edzi o ɖe, leke bank akɔ gawɔ dɔe anɔ fɔ dzi anɔ ga dom na nyɔnuwo o? Ekpɔ be ɖe dukɔ ya ma míele adzɔga xɔm. Ese ma? Ale be ne de ŋkume adzɔga yiwo katã the government of Ghana under President Akufo-Addo míexɔ va yia, it's over billions of cedis. Dziɖuɖu ya do ga 742 billion. 742 billion. Mabia o, mamaga. Akatsisi ya elala hafi míedzo le zi dzi. Ɖoɖo kae NPP wɔ ɖe akatsisi ma ŋuti? Egamu katã wodo. Miawoe tɔ Ne sia míeva South ŋu, South ŋu, the same thing. Mele NPP development aɖeke kpɔ ge atɔ asi dzi o. Ne míeva Akatsi South ɖe, development project, egama wodo, egbea fi ya nenɔ anyi ɖoa, you are owing 24,000 Ghana cedis. Ne divide 742 billion Ghana cedis to the population of Ghanaian, you are owing, ewoe anɔ anyi ɖe afi ya lo. Menya afi ke edɔ ke gama wɔ o. Eɖu fe. Four, 24. 24,000. 240 million. 240 million. Bia ɖokuiwò be ɖe egome ka kpɔmee le le dziɖuɖu ya ƒe ta, ƒe dzikpɔkplɔ te. Hafi míanɔ gbɔgblɔm be míaƒe nyɔnuwo míado ga no. Ega ya míebe míado noa, wole adzɔga he ge. Ne ele asia tsã kɔ, ele adzɔga he ge. Ekema hã viɖe ma hem nèle ne dukɔ. Okay. Ese nya ma? Okay. Ta nenye be míegbɔgblɔm be ega ya kɔ ge míele noa, womele interest he ge ɖe edzi o. Elabe míedzi be woƒe asigba nekɔ dzi. Ne woƒe asigba kɔ dzi ye nebe ne woxe tax vi aɖe ɖe, woxe ge ne dukɔ. Enu ma dzim edumeviwo le ema be ɖe yewoa hã ɖe, fia mele fia mele tax hem over 1000 Ghana cedis. Ne mele tax hem over 1000 Ghana cedis ɖe, benefit ka kpɔm mele? Ese nya ma? Ne eyi ɖe hospital egbea, wogbɔgblɔ ge na wo be na woatike ŋlɔ ge na wo be nava ƒle. Alright. Ese nya ma? And so this is a very laudable policy yi ke ame sia ame xɔ de me. Enu mae na míatɔwo vɔvɔm. So ne ne etsa le paper ma, ese nya yiwo gblɔm wole. Alright. Senik, megatrɔ ge va míege ɖe Bubutɔ Mahama ƒe gbedeasi gbɔa, Eƒe kudalɔ ne be nelé ŋku ɖe numeɖeɖe yi ke Senik ɖe fia ŋua, edo ŋgɔ gblɔ be interest interest free ma fia be ame yi katã wo woasa woasa subsidize. Gake le nya ŋua, ne eme mekɔkɔm fia be nenye be wodo ga ɖe nyɔnu akpa gãtɔ, nyɔnuwo le agbɔsɔsɔ me ye woasi tsam, wo tiketia xɔm, ame yiwo ke ɖo fiase gã wo tax xɔma, indirectly-a wo ega ya Eyi ke dziɖuɖu do na woa, dziɖuɖu ga benefit mu le eme oa? Nenye be wòva dzɔ. Ee, ee, mamaga, ede nya ɖe gblɔ be nya mee gblɔƒe mi va fia gake medzi be ma correct nu ma. Ye ŋutɔ gblɔ be mfia fia, mfia fia for 22 years. Enya be heya ke míaƒo former president JJ Rawlings le power ne yina ɖe sukuu ŋutɔ zikpui kaka kɔ sukue. Mele kuku ewoe ko suku kɔ kpɔ. Ela ba su speaker ŋutɔ journalist nenye nenye be ɖeviwo nyi ɖeviwo le atsitre ŋua you be aware. Enye nya enye le zikpuia be nya biam. Okay. Ewoe ko education kɔkɔ ewɔ example. Yi wò kɔkɔ ƒo ta nu ta mi forget education. Ge ɖe nye nya gbɔ na mía dzo. Okay ekpɔ be ɖe nu yi wɔna blanyi ne ŋkɔ nye be tsã va yia gama me ke NPP me le popular wa. Eko NDC communicator wo nɔ enyaselawo blem. Anɔ nu ƒom abe le ke ame yiwo ke woƒo woƒo nu abe woawo koe nunya wɔm enunya me ene. Taflatse kafla ne míanya be kpɔna woƒe any way of communicating to the people. Egblɔ ŋkɔ ta ɖe nya ka dzi nye me. Egblɔ fia be you explain enuawo ne nyɔnuwo details of the bank to the women. Nuyiwo ke le involve le bank ɖoɖo ma you explain ne nyɔnuwo ye woƒoe de eme. Menye ŋutsu ya ko launch campaign ye Yohanes bank nye alo esi xoxo. Mamaga. Alo bank ye ma ɖo ko gbɔna ye. Wogblɔ zi ɖeka mi se ya. Ke wo enye nane tso nu ma ŋua? Leke ɖeka kɔ si bia ke be ɖo nye biabia ŋu na míazɔ ɖe ŋgɔ. Aha, ta ema ɖi fia be nyanye danye ke le kɔƒe ma menya bena ta bank ɖeke wo ŋui o. Ta fifia fi woƒe foot soldiers wokɔ kakɔ yi ne because wo wogblɔ no no yia no va wɔ door to door campaign. Fia fi gava explain eŋua ne nyagãwo le kɔƒewo dzie be ne yewo va nyi yewo go li. Ta no gbɔgblɔm fia be nyɔnuwo. Nyagãwo sia tsam le kɔƒea dzia. Ah, eŋɔ ɖewo va ge nyɔnuwo nyagãwo mekpɔ gɔ elabe ŋutɔ bo bank hã ɖo ge ɖe asiwo me. Enya yi ke wogblɔ nye be nyɔnuwo eke asi tsam yi ke mekpɔ ga na kɔ do ga kɔkɔ wo nyi o. Ta ne nye hã nye nyɔnu yi ke mele mele dzo dzia enye wo hã yi ge wole ɖi yi ke le aƒe me medɔ ɖe ke wɔm o wole ɖi ŋka dra gɔlɔ yi ke yi ge ɖe bank do ga na ye. Danye wo ŋutɔ ne tsa katsi store me fia ɖe store geɖewo ke keep mele wole ɖi ŋutɔ ƒe store keep mele o. Ta ne gbɔgblɔm fia be nyɔnu yi ke xɔ ƒe 65 or 70 years mi yɔ be old lady ne nye ƒo opportunity ava me yi ga xɔe o. Ne dɔwɔƒe le si ata yi. Ya me dawo te be bank bliboe ɖogo la wova xɔ loan le banka mo interest he ge ɖe dzi o. Nya me doubting. Okay. Ye ewɔ be eke dodo ɖe ŋkume ne dumeviwo ne. Ewɔ be dumeviwo be black wo. Ekpɔ be wonɔ opposition for too long. Wonɔ opposition for about 8 years. Taŋ ɖe sia ɖe yi ke wokɔ wo feed kplakpla ma wo feed na wo alo wokɔ na amewo ɖua wose woƒe gba yi ke wɔm wole. Hafi na be na produce nane alo na nye producer alo maybe ne wɔna pure water, ele be na nya be fia ke pure water wɔm le ɖe ne wò voti kpɔ na wò sugbɔ ɖe amewo ƒle gea, ne wò sachet wɔna ɖe amewo ƒle gea hafi na wɔe. Ta nya woƒe ŋɔ ɖo kuma kpɔm be desperation yi ko wova kɔ ŋɔ me ne womenye wɔwɔ hã wogbɔna ga lose focus. Ok, manɔ fi ma godzi no zi ɖeka egblɔ be edzedze kpuie ko abe wonɔ opposition edzidzi ta xe ke kɔkɔ ne dumeviwo nya ɖu koe ko dzim wole. Na míava dukplɔla xoxoa Mahama ƒe gbedeasi gbɔ. Le gbedeasi ya ma gbɔgblɔm be yemegblɔna ŋugbe do go, but he is coming to work hard. Yegbɔna dɔ wɔ ge kple susu be nka yewoa reset Ghana elabe ya yemegbɔna ŋugbe aɖeke do ge ne dumeviwo. Now egbɔgblɔm be 4 years hard work a enye wo 4 years dishonesty. Yes. Le nye be wokɔ nane ne dumeviwo woaɖu ko ɖe eƒe gbedeasi ya gbogbo ne dumeviwo be nya megbɔna ŋugbe do ge na mi o, mawu dɔ kple akutrikuku kple mana va gblɔ dumeviwo be miaƒle mobile phone miaxe 1 cedi heka ye natsɔ. Ekpɔ be ekɔ mobile phone nya kɔ de ŋme me. Nu yi ke mana nyaselawo nase nye be heya ke mi ko free senior high policy kɔ gbɔna mía nɔviwoa wotɔ fɔkpo numa wobe numa yɔ ɖo be yewoawɔe vivivi ne woe si ɖeka ɖe fi ko gakpɔ ge le gake mi wɔ numa Ghana dukɔ me gbɔ still la Ghana dukɔ ga le standing and ne look at the enrollment in the senior high schools a e increase mogama ɖeke nya le school xɔme ɖe school fees ta o ese gɔma tsã ike mi de school va yia loko na nya kpɔ be dogo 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 o paper tsi kplɔ dzi ewɔna bla anyi gaɖewo me gake nuwo katã wo sisi ŋutɔ. Thank God that ŋutɔ be nye teacher. Fifia Bawumia ma gbɔgblɔm be yedzi be menye nu yeye wònye le anyi o lo. Other countries are practicing it. Woyɔnɛ be credit score system. Efia be you buy things on credit and be paying in a bit. And he cited example that, for example, you can buy a phone and be paying 1 cedi or 2 cedis. Gake nya ko kɔ gbɔna nye nu vevi ne dukɔ alo míawo nyaselawo míase nye be míaƒe dukplɔla ya gbɔna fia Bawumia, Dr. Bawumia gbɔgblɔm be ne eva la ne be yeaƒle fridge system anyi nɔ ge na apply wokɔ fridge vɛ no na no fa xem vivi vivi mefia be naxe 1 cedi o alo naxe 2 cedis o. Enye gblɔm Bawumia ɖe menye be nàko ga ɖe kotoku me ne be for example ne be yeadre pure water ehiã le freezer, you just apply, they will bring you the freezer. No ko freezer vɛ nɔ na no ne pure water dram na no fa xem in a bit vivi vivi vivi. Eyi ma miatɔ ge va trɔ gakɔ ɖe ta gakɔ hadzi mi bo be Bawumia be naƒle mobile axe for one credit score system aɖe mobile ko drago la. Alright, fair enough. Ne be credit card system ya ƒe nya gblɔm ne le be dukɔ bubuwo wɔm. Wowɔm. Dukɔ bubuwo wɔm elabe amewo dɔ wɔm. Wo dɔ wɔm eyi ke eyi le wo mo account le wo si, credit card le wo si. No matter how a wo egama deduct ge no. Ghana sɔhɛawo mi se gɔme be almost 2 million sɔhɛawo koraa wome dɔ wɔm o. Womexɔ training aɖe ko. Nenye be ame ma va do ŋugbe na sɔhɛawo be ye be mi enɔ miaƒle mobile phone eyi ke mi fe xe go. Le ɣeyiɣi yi ke me Bank of Ghana hã gbɔgblɔm be dukɔmevi akpa gãtɔa account mele mia si o. Leke policy ya dɔ wɔ ge le Ghana dukɔ me? Nenye be ne be yaxɔ mobile money quick loan ɖe le bank account ne zãna. Ta mobile money dzo ga ɖe ge. Awo nya ɖe kuma zã ko site me le. Mehiã be bank account nanɔ asi o ko hafi nàƒle nu on credit o. Gbodziri lo, ne mekɔ mobile momo meƒle nu vɔ tso nye sim card eɖo ŋku dzi be Why do we nenye be ne be yaxɔ loan ɖe ɖeko ƒe ɖeko be bank account le asi ne be eko eko kɔna loan na o. They will pick your details. Ese gɔma, they will pick your details. Ta nenye be míaƒe vice nya gblɔ ame ko tso ke kɔ akɔ ŋɔ be o mi mi na ame sia ame o. Amewo le deserving, amewo ŋutɔ le willing be ne yewo ƒle nuya fridge ade be yewo ta woe. That's why we have a one national ID system now, Ghana card. Ita nu sia nu ke na be yewo fia kɔ le be nazã ka Ghana card or house address nu sia nu, every detail of yours ele me o next of kin, everything le me. Foreigners ho sia. No problem. Eme because of our greedy behavior, because as a state, as a country, we have to protect our own property. Ele be nenye be nekpɔ Ghana ƒe nane gbegblẽ ma, ele be na abe dumevi ele be nakpɔ gbɔ. Gake mía ame aɖewo mí le so greedy ta ame yiwo ke wɔ Ghana card va ya wonɔ anyi ɖe afi ma bribe xɔm amewo si ne va woxɔ ga ne Togotɔwo va xɔ ga ewɔe yi ke nye be dukplɔla ya le keke ge ke. Vɔ wobe Ghana card a nuwoe ne ŋka Ghanatɔwo ko. Ta mía me kpɔ be they have to have a system be ne wokpɔ foreigner alo míaƒe Ghana card a zama wo seize a prosecute mama. Nara mi ge policy policy ƒe implementation na ke gblɔm le le be nka nka credit nka nka system ho. Be credit score system. Credit score system. Eh. Ya nyi ke kpuie ko nyi ke míaƒe dukplɔla be yeawɔ ko nye be eh, míaƒe incoming vice president eh, míaƒe vice president yi ke nye incoming president be yeawɔ ko nye be eh, yeakɔ system aɖe vɛ ke be ne nye Ghanaian worker alo Ghana vi ko yi ke alɔme le asi nɔ dɔ wɔm eye ne be yeaƒle ŋkɔ abe le ke ye ŋutɔ be teacher ye ŋutɔ be teacher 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 use as example. Teacher have another we have credit more. Wokɔ na vava nɛ. Teacher woƒle na on credit. Wonɔ ɖem le woƒe salary me vivivi. Ese ta ŋu wònye le eya teacher ŋutɔ enya be numa li. Hafi wòva ŋu be va miabe yeadre mobile phone axɔ one cedi. Meanwhile, even Nat is practicing that. Ta ne bɔn miabe yeakɔ numa vɛ ne ŋke yeagblẽ ŋu wòhiã be miagblɔ be bɔn miabe yeaxɔ mobile naxe one cedi kple ŋu. Ema nye numevivi nya nya me ma ɖe nya ma tome be one cedi, two cedi nya ma numevivi nya gake credit score system gbɔna be nàƒle ŋu on credit and pay in a bit. Nya mi gblɔ me vaisa le ma. Ta le wo ŋme ɖeɖe ma ame yiwo ke deserve. Oh, nenye be for example you are having you are having iPhone. Mm. Wo gakɔ the same brand vɛ ne ƒle ga. Ke upgrade ne be ya ya upgrade ɖe ke ɖe na be okay ke ya ƒle bubu. Ne xe ya na ne xe ya kui ne ƒe brother alo ŋi ya no for him. Either way you know what you want because every human being have a, a need. Enye ke gblɔ be ame yiwo ke deserve ele vovo ne nye iPhone ƒe nye ne gakɔ. Eh, oh deserving gblɔ ŋi ke gblɔ me le be deserving ne nye be. Nenye be wò me medze ne mobile phone zazã o ɖe, ɖe be nàva ƒle mobile phone hã. Ne mehiã ne freezer o, freezer le asiwò xoxo, wome wome woe ma le asiwò. Wokɔ freezer vɛ be me yiwo ke hiã le freezer me va ƒle le location ma ɖe, loo be nàyi nàva ƒle ŋma agakɔ ɖokuiwò de ŋi me be xefa ema. Ye nua ta magblɔ be deserve it. Kpe ɖe Mahama ƒe message a wòna ŋua, ebe yegbana hard work wɔ ge. Eye nenye be nenye ame aɖe gbɔna dɔ wɔ ge abe eƒe team yi ke dɔ ge kple hã, ele be nànɔ ready be accountability kple honesty. Meye nyuitɔ oa? Efia be Eh, ne wò dɔ ɖe sia ɖe na account for it. Wò dzi me nakɔ be dɔ ya ke gbana yi megbana be ga dzi ge o. Ese gɔmea? Ita ye me like Pentecost eh, eh, former chairman Nyamitse ƒe me Nyamitse eh, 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 Pentecost ƒe former chairman ya ke ye me va ɖo Nyamitse ɖe afia. Alo ye Nyamitse. Nyamitse eli tsa. Eh, eli tsa. Egbɔ nu ŋtsɔ be na ta ɖe. Ne democracy meganya practice ge ne country o ɖe, mi ɖe asi le eŋu. Ese gɔmea? Elabe NDC no Mahama, míaƒe former president Mahama, ekplɔ du ya kpɔ. Ewɔ dɔ abe assemblyman, abe leke míaƒe beautiful MP Haruna Iddrisu ya ke wova because of his activities wova change koe na Ato Forson Fiase minority leader. Gɛrɛ nya gbɔna straight mia dzo míaƒe ɣeyiɣi ta. Eye gake naneme ɖe mele no. Egblɔ be Mahama is coming with experience, fresh experience. He a lot of experience. Menye be wova try ma nane kpɔ o. Egblɔe hã be Mahama wɔ dɔ as assemblyman, MP, deputy minister, minister. Exlẽe be eɖu vice president, egava nye acting president, gava ɖu president. Ta he has a lot of experience in stock. He ko gbɔna kɔ gbɔna be nuwo change them within 4 years. Nyame kpɔm be alea wobe nuwo gblẽ dukɔ mea. 4 years will not be enough for Mahama to change things. Alea ke woŋutɔ gbɔgblɔm be ma míaƒe dukplɔla ya kple eƒe vice wo gblẽ nu le dukɔ ma. Ɖewo ŋku na be wògblɔ be 4 years ko yakɔ change nue nenema. Yi ke nye be have opportunity makpɔ look at those opportunities. Mete ŋu mete ŋu naneke le Ghana ŋu Ghana ga la la gba. Alright. Gake meka dzi be Mahama gblɔ be yegbɔna 4 years ko ka change ŋu o. Egblɔ le afi ma be yemebe yeado ŋugbe aɖeke o. Gakea 4 years ya no na ya yeawɔ dɔ kple kutrikuku be yewo agbugbɔ Ghana atrɔ ɖe te to reset. Woda ge ɖe mɔ dzi hafi nɔ yiyim. Magbɔna magbɔna. Senik. Bubutɔ Mahama ƒe gbedeasi ya nenye be mí ege ɖe eme be 4 years ya yegbɔna hard work wɔ ge ye eyea yeakpɔ gbɔ be ŋka yeanɔ truthful to nyateƒe ɖe dumeviwo menye be dishonesty le 4 years me anyo wu be yeƒe dɔwɔwɔ hard work anyo wu dishonesty le 4 years me akpɔ be gbedeasi nye nane dumeviwo naƒo du akplɔ ɖo be o ele be yewoada akɔ na aƒetɔ ya. Mama gã akpe nɔ akpe ekpɔ be ɖe deception is something that we should do away with. Alo amebeble, falsehood, edze be míaɖe asi le eŋuti. Mamaga 2020 medzidzi tso mía gbɔ o lo. Dr. Mahamudu Bawumia gblɔ ne sɔhɛwo be. Especially mía nɔvi yiwo ke wo kada kum. Egblɔ no be ne yeva zi dzi, no vote ne party-a, yewoa dze agbagba aɖɔli eʋu ma, eh, wo kada kple ʋu, yewoaƒle ʋu no on loan. Medzi be fonye natɔ asi wo kada viwo le Akatsi dua me kple eh, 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 Akatsi North dua me yi ke Doctor Mahamudu Bawumia ƒle ʋua no. Medzi be mana nànya mamagã be ɖe, you see, Doctor Mahamudu Bawumia egblɔe, it is on record be sɔhɛwo enu yi hiã no ye nye phone. Yeaƒle phone no, woano fa xem 1 cedi, 2 cedi. The video is all over on the social media and menye, it's not a new news. So phone menye nya ka gblɔm wòle be yemexɔ nya ma dem o. Efia be wɔ NPP tɔwoa, they don't even know what is happening in Ghana. Now, Mamaga, His Excellency John Dramani Mahama was enye caretaker president ke mía tate former president Atta Mills va trɔ megbe. After caretaker president, eyi ɖe election. Eyi míeyi ɖe election a, nu ka dzɔ? Mamaga, His Excellency John Dramani Mahama e win 2012 election ma. Ye wo win election a, President Akufo-Addo, Doctor Mahamudu Bawumia, the pink sheet issue, wokɔ yi ɖe court for 8 good months. Dzinu ɖeka ɖeka wɔme nyi ye wokɔ yi ɖe court be meɖu dzi o. Wole nya hem, nya hem ʋuu. At the end of the day, Supreme Court va rule be yenye dziɖula le election me. His Excellency John Dramani Mahama in his 3.5 years a avenɔ nyigba míekpɔ community day school mebua. Avenɔ míekpɔ electricity in almost the greater part of the community in Avenɔ. Etsi, Mamaga. And so that is Avenɔ. If you go across the country, even Volta region, míekpɔ university. Míekpɔ university le Volta region. Míekpɔ University of Legon Medical Hospital. Hospital. Míekpɔ Ghana Gas. Ezenyama. Eyi woƒe health minister dze dɔ ɖe kɔkadzi wokɔe yie. Eyi COVID-19 va attack ɖe kɔkadzi wokɔe yie. Mahama wo hospital ye wotua ye wokɔe yi kɔ yie. Ye wova kpɔ dɔyɔyɔ. At the time ye Doctor Mahamudu Bawumia gblɔ be ŋgɔgbe yi dɔ ye ɖu ge mi la. In 3.5 years, mía nɔvi yiwo le koko gble dem egbea mamaga wokɔ kpovitɔwo kɔ da ɖi all over because wole kokoa som agli kɔ yi ɖe Togo me. Ne yi ɖe South Tongu police station fifi le afi akpɔ be wo park kokowo ɖe afi ma. Nu ka gbɔ tsom wole? Koko woƒe road a womete nɔ dui o. Emɔ yiwo dom mi le hafi wova xɔ dua womete nɔ do mɔ ma o. Now eho yiwo dze be woaƒle kokoa hã womete le ƒlem eho ma o. Ta ɖe ame yiwo le agblea dem a efu ya kpem wole ta wova le forcing be woano nua fi ŋkɔ no Togo yi ma va no Ŋkpɔ be dziɖuɖu va gava de ga ɖe kokoa ƒeƒle dzi na wo ɖe. Mamagã, that is not true. Nenye be wode ga ɖe kokoa ƒeƒle dzi ɖe, nu ka tae ame aɖe agabui be yeato mɔ bubu akɔ yi ɖe dukɔ bubu me ava dzra? That is the question we should be asking. Ese nya ma? Development project kawoe mímekpɔ le Volta region under His Excellency John Dramani Mahama? Ne yi South Tongu Community Day School ya gblɔ me la, eli. Woxɔ 8 years. 8 years woxɔ le zi dzi eye wole zi dzi fia ekpɔtɔ 4 months koa wokpɔ 8 years. Mamagã me biabia le afia be ɖe wonetɔ asi development project ɖeka dzi eve etɔ̃ yi ke wowɔ le Akatsi South ne nye kpakple wowɔ nye dada ne mi be ɖe NPP va zi dzi míaƒe adzɔga kple ga yi wodo 742 billion yi ke va de asi ne gba yi mi ŋu ƒom avi ɖe hã womexem o. Egatsia hã na gbɔgblɔ be 742 billion a efiafia kpui ko wova do meka ɖe edzi be debt stock efe yi ke nɔ anyi ʋuu tso dziɖuɖu yi dziɖuɖu ʋuu va ɖo gbɔ ta xe yi ke wodo na yewo ya boŋua because ega ma katã nye debt yi ke le dukɔ ŋue ma yɔm nele ma. Thank you. Xe yi ke wɔ wodoa ye nye 620 billion. Aha, makpɔe be ne eyɔe nenema eme akɔ. 620 billion. The 120 billion yi ke tso Nkrumah time, Doctor Kwame Nkrumah ƒe time va de asi ne Mahama ƒe time 2016 a ega ya katã wodoe ye nye 120 billion. The 120 billion. According to the finance minister, finance minister yi tsɔ le sewɔtakpekpea me, ena mi nya be ega ya katã wodoa ne ɖe 120 billion le 742 billion me, ekpɔtɔ 620 billion for 8 years ye President Akufo-Addo do. Gake ɖe wɔ be interest rate hã kpe ɖe eŋu wòyi dzi. Ɖe sia ɖe even eke me 120 a interest rate kpe ɖe eŋu ɖe. Ta enye katã gblɔ ne le fia egblɔ kɔkɔ dada ɖe dzi aleke ne míaƒo kaƒo gbɔ be development va 3 years in 4 years in 4 years of Mahama yi ke Akufo-Addo kple Bawumia woɖe 8 months le ŋu. Even that you cannot compare it to the 8 years of President Akufo-Addo. Oh, okay. One district, one factory ɖe fi ko le. Ne wofia nye le sa Akatsi South ma kpɔ meli o. Ne va South tɔŋu meli o. Volta region meli o. $1 million per constituency. Nka wo ze kɔ wɔ. Ne wogblɔe na mi miase. Mi ta míefu kpem egbea ɖoa, woawoe nye gblɔm le no. Now woto gbɔ ko haircut. Mía dadawo, mía fofowo yiwo ke wɔ dɔ wu 60 years, woxɔ dzidzɔ le aƒe me. Ye ega megbe ga yi ke wokɔ no, wo investe. Wole tax ɖem eme no. Viɖe yi ke wokpɔ wokɔ le atike ƒle mea. This government, wo seize egamewo katã. Okay. And as at now, development project aɖeke medzi yim o. Youth unemployment rate is now 14. Woxɔe le woxɔe 18% lo, 8% from Mahama time. Wogblɔ na mi be yewoava a reduce unemployment. Sɔhɛwo ƒe dɔ makpɔmakpɔ wɔe yewoava reduce le dukɔ ya me. Gake gba yi mi ŋu ƒom ele 14.7. Okay, Sanik. So wọ́n dɔwɔna ɖe. So 8 years mi kɔ no ɖe edɔ ko wɔ. Okay. Fifia wɔ gblɔm be 4 years a Mahama mete ŋu nye mexɔe no vevi o because 8 years wo mete ŋu dɔ ɖe ko ta nenema bugo le ɖe His Excellency John Dramani Mahama Okay. which is not true. He has the record. Okay. We have the record as a party to show. Akpe Sanik. Nye ƒe ɣeyiɣi ya ta, nyemadzi be enya ɖeka yi ke ne bia medzi be makɔkɔ ne efo ku da le ko míaƒo kaƒo gbɔ. Menɔ nye be enya ma ne bia eme zikpui me te ŋu ɖe ɖokuiwò ŋua. Ebe one district one factory Volta region fi ke ɖeka le hã. Ekpɔ be eyi wo finish free senior high nka community day senior high tuma ame ɖeko tu ɖe teƒewo katã tsi ɖeka o. Ne yi ɖe Dakula nyi le afi ma. One factory one village one district ele afi ma ɖeka le afi ma. But Akatsi ekpɔ be enua they are doing the thing with in partnership with what private individuals who could have a government partner wo wɔm. Gake ya abe communicator ene ta Fatika Fla wògbɔ wò face camera gbɔgblɔ ne míaƒe nyaselawo mu da ɖe koko dzi o. Mekpɔe be ewoe gblɔ be yeava kplɔ du eya dze le akpa dada gɔme fifi le They increase cocoa price because of smuggling of cocoa to neighboring countries by 58%. Tafia cocoa bag ɖeka fi woƒle 2070 Ghana cedis. Ya gbɔgblɔ mu da ɖe cocoa price dzi o. Hamaja alone, nyaselawo nono se, he is a communicator. Communicating for the party from national level. Ye va nyi nyaselawo disim just because of political gain. Enye ke me eɖo nye nyang na me. Awɔ megblɔ no be one district one factory ala meɖo Akatsi South meɖo Akatsi North. O nye ma Akatsi South Akatsi North gblɔ megblɔ be medzi be wònye be wogblɔ nye agbadza kuma ɖe asi ŋuti ta teƒe ɖeka dzi na mi. Eme be ɖaklo eme yɔ ɖaklo no. Alright alright maƒo kaƒo gbɔ míaƒe nukpɔlawo ne míage ɖe nya enyawo sɔgbɔ enyawo sɔgbɔ ne míage ɖe ma eyi kaka ewɔ abe dumevi ene nakpɔ nu yi ke NDC ewɔ nyitsɔ yi ke wova ɖo ƒoƒododo gɔme anyi gbedeasiwo abe aleke ko míegbã ɖewo me fia enea ekpɔe be mɔnukpɔkpɔ anɔ NDC si tsɔ wu ɔnɔ NPP sia. NPP tɔwo hã mi ge ɖe akpa ɖewo me mobile phone ƒe akpa ɖewo kple nka credit meɖe ku gayo ŋma na nye fugbe mia le ke o gayo fugbea. Credit score system. Credit score system. Na ƒle ŋu fa xem vivivi na ƒle ŋgbana. Agbana. Anu fa xem vivivi. Eye me ƒle ge nyo. Meɖe kuku mi ge mi ge ɖe ka aleke nye phone ya ƒo ɖe na mobile phone tɔ me le dzi godogodo ta ge ɖe ka dzi na meɖe kuku ne va dzugbe mele mo gbe na bɔkɔ kpokploe mi azɔ ɖe ŋgɔgbe nɔvia ge ɖe ka dzi na xoxo meɖe kuku ŋkɔ kple afi ne mi yɔm tso. Ŋkɔ nye Gabriel be yɔm tso Dakpɔ hɔ me. Ee efo Gabriel. Madam. Eŋɔ ke ŋdia. Ake. Akpe yi dzi na. Na anyi si to va mo le nya nya ma tso 2015 ka teƒe nye kpɔ. 2020 nka teƒe mi kpɔ mi ƒu anyi tam. Fefe me woafa afi ma. Tso. Tse. Ɖeviwo gblɔ be ekɔ ŋutɔ gɔme mi ɖe da anyi wo va vi wo la la me ŋutɔ ma le ɖo. Nana nana dzi tɔ ti nɔ dzo le. Ne tɔ si hospital le kai ke Mahama etu le votali dzi. Etɔ si hospital le kai ke Mahama Mahama tu le votali dzi na tɔ si na nɔ le ko kɔkɔ nyi vo le nya dzi. Yes mo gbɔgbɔ ma ma Mahama etu. Atame atame se etu. Ete wa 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 ko doctor nyi na na wa atame tu. Hello. Mahama mo wo do ke hello. Fo Gabriel. Matɔ madam. Bia hospital ke Mahama tu le 4 years ame me ma. Ee le Hospital ne ni dukplɔla Akufo-Addo tu le 8 years me na yo ɖeka na mi kom ne ma bi Atu ɖeka le atu ɖeka le veta. Atu ɖeka le veta commissioner dzi dzo. Akwe. Mewu ne gele ka dzina. Hello. Mekuna ale mɔ no TV ŋkpɔ mɔ teƒe yi ke ne mia yɔm tso kple ŋkɔ. Yeah, hello. Ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tso. Oh, exɔ nɔviwo IGP tso Vute. Ah, IGP. Yi dzi na. Ama ama me ŋkɔ sem. Yi dzi. Medo gbe ne enyameɖulawo kple wo ŋutɔ ke le afi ma tɔxɛ. Ko nye gbedoname ne bena ɖe ahiã xɔ. Avɔnɔ ƒe adzagba nakɔe ne papa kple sɔsid wo katã wole to nye ŋkɔ sem fia. Mayi mato kpata mayi ɖe wò nya gbɔ nu. Fifi le afia agbota ɖo adegbe bawumia. Adegbe gbãtɔ tɔ le Ghana katã alo ni dziƒo Ghana ye nye adegbe gbãtɔ tɔ adegbe ƒoƒo woawu mi le anyigba dzi. Fifi le afia dɔ hã míawum. Bawumia wògblɔ na míaƒe vice president egbɔgblɔ na mí be ne va yeaƒle tractor na agbledelawo eɖo nye be woaƒle fum woanɔ fa xlẽ 1 cedi 1 cedi gake fifi le afia yiƒe enuƒola eyi ke nye communicator ke le gɔ ma fia enya ke gblɔm wòle ma me enya gblɔm wòle kura me nya mese nya me me mese nya fi va ŋu ƒom ɖe o yiƒe amegã ŋu kura gɔ̃ hã fifi le afia ma bie be ɖe Ʒiɖenyi Akufo ni míaƒe president Akufo ʒiɖenyi wò sign ʒiɖenyi wò sign hafi ɖu dzia ne wova ɖiɖi fɔa ne wògblɔ nya ma be ʒi ale elabe gblɔ be Mahama enɔ opposition ekɔ me nyi yina te ŋku nenema ɖo ʒiɖenyi Akufo ɖo sign hafi. Akpe kaka tractor nyawo le domie ne be míage ɖe nya ma me vɔvɔ ke gbɔ. Hello. Hello. Nɔvi bubu ne ge ɖe ka dzi nam. Hello. Na le mɔ no TV ŋkpɔ mɔ. Ŋkɔ kple fi mi yɔm tso. Axo nɔviwo kɔ mi dze nye gɔni tso gɔni kɔƒe Anyakovia. Anyakovia wòle kui dzi na. Ee, me ɖe ku ne me wu nya nu bie NPP tɔ ma. Fifia wo eyi wo le zi dzi. Nu yi tutu míawo ŋugbe wodo na mí heka tututu wowɔ. Vevitɔ, moto ya ke mawɔ mía be, mawɔ mía be ne eva motokuviwo katã woazu motokuku ya ya dzi taxi no alo ʋu. Wɔme ne míwo ƒe na taxitɔ biabia mɔ ƒe va ne mí ŋgɔ woƒe nya ta ƒoƒo na nakpɔe nɛ. Ekpea tsitsiwo gblɔ be ɖe ne le nyui teƒe ɖe bɔ teƒe ɖe nɔ si mía ma me. Ye wo mía Ghana tɔwo Mahama mía kplɔ mí dzidzɔ kpɔ nyuia. Vɔ teƒe ya ke nye NPP ya. Ye wo mía sie mía ye mí ƒu du va yi ɖe vɔ teƒe. Ye mí va ƒu ya gbegbe kpe megba. Ele afi ma gbɔgblɔm be NPP tɔwo nye lakpatɔ lakpatɔ nya lakpa nyatɔ ko gblɔm wole. Ne ke ŋkɔ egbɔgblɔm be NDC tɔwo nye lakpatɔ lakpatɔ. Ɖoko ŋku ɖe ŋutɔ be wo eŋɔ woƒe lakpa gbogbowo ya ko woda va. Akpe miafo anyako vie mi do gbe ne gɔni kɔƒetɔwo katã. Hello. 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 Mene ko ŋkɔ kple afi ne mi yɔm tso. Aha, me mi yɔm tso Klikɔ. Ŋkɔ ye nye Wisdom. For Wisdom. Yeah. Klikɔ ndia. Ee. Aha, me ɖe ku be be ɖe. Communicator, NPP communicator. Eƒo ŋfu wobie gbe be nu kae wowɔ ɖe Ketu Town. I mean, sorry, Akatsi Town. Kple Akatsi ŋutɔ me katã. Mete tɔ tsi naneke dzi o. Egbɔgblɔm be enuɔ meva ɖo akatsi alo vota haɖeke o. Medzimedzi be zimɔ me ne ekpɔtɔ ɖe wo ŋgɔ ɖe ziŋu ʋe ekpɔtɔ ɖe wo ŋgɔ ɖe ye wotsɔ ga tsɔtsɔ wɔ ŋukpedodowo katã le míaƒe vota ŋutɔ me mahã. Ta eŋutɔ ne kpe ɖe dzesi be amewo ŋu nu fũu ɖe womewɔ dɔ ɖeke o. Ta meva kpɔ nya nɔ gblɔ. Ta kpuie nenye be ŋugbe wodo no wò ɖeɖe teƒe aɖea, míɔ mía gbɔ fia womewɔe ɖi o. Ta womewɔ dɔ ɖeke le míaƒe nukpɔkpɔ ŋu o. Ta mí katã míaƒe ŋkuwo le te. Míe ŋu nyam. Akpe for wisdom. Mie do gbe ne klikɔtɔwo katã agbozumetɔ 24 hour economy medɔ gbe ŋdi no. Hello. Hello. Mare ku ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tso. Woyɔna be Mensa me Sakaki. Mare ku ŋkɔ ke. Mensa Mensa. Fo Mensa yi me kple dzi na. Mele kuku medzi ma bia epipi mana ke le afi ma dzi be ɖe kɔmo ɖe adɔ tso nɛ. Medzi be wonya ɖe bia mi be akatsi ɖe ekpo wɔ ɖi hã medzi be wòaɖe xema fia ne míefia be míawɔ katsitɔ míata no NPP yome. Nenye be wògblɔ nya ma ne mía míaƒe ade me. Gake ne megblɔ nya ma ne mí tso xɔ me ye ŋutɔ ƒe aƒe me ŋuti ɔ, aɖe fu na mí viɖe lo. Eh, fomesa mi da kpe. Kake be míafɔ nɔ me ɖem be eh, free education nka eh, e-block a menye ɖeko wotu ɖe teƒe ɖeka ko wotu vivivi efi wòaɖo teƒe aɖe. Hello. Hello. Mɛrɛ ku ŋkɔ kple afi ɖe míeyɔm tso. Yo, Mbeku Stanley ŋkɔ tso Agave dzi. Mɛrɛ ku Stanley. Yeah, ŋkɔ tso Agave dzi. Akpe fo yi dzi na. Yo, mɛrɛ ku meto meto dzi wodo gbe ne wokpɔ mekpekpe. Akpe. Eh, eyo, mɛrɛ ku ɖe. Eh, wo ame yiwo katã ko eʋua Ghana dukɔa gbã. Hekɔkɔ woƒe ƒomeawo tum be Ghana dukɔ tum yewole ɖoa, mía toɖolawo mí katã míwoƒe nuƒowo kpɔ dzesi o. Woame yiwo ko ɖo dukɔa ko gbagbã kɔkɔ woƒe familiwo tum o be dukɔa tum yewole ɖoa, mí dzesi dom woƒe nuƒowo. Fonye nuƒo ƒom ɖe NPP ŋu afi ma godzia, egblɔ be míame vice president ƒe míame former president ƒe kpeɖeŋutɔ Professor Nana ye wònye former education minister ɖe. Nu kae wòwɔ hã? Nyabiabia ne nye be ye vice president si ke nye Dr. Bawumia ye ya nye zimenɔla ne míame ganyawo le dukɔ ma dɔ ka ya wɔ tso ganyawo ŋu. Hafi ganyawo katã le nyamaa abe hawo ƒe ŋugba me ene. Dɔ ka míame dukplɔla Bawumia wɔ tso ganya ganyawo ŋu? Hafi ganyawo katã gblẽ kpɔtɔɔ aleka? Akpe. Eh, Akpe. Ehawo ehawo ƒe nuɖugba ma nye ma da aha nye na ɖo klɔ ne fa lo hawo ƒe nuɖugba me nɔnɔ nyama. Eŋutɔ wòva ɖe fu. Eh, akpe. Ama ɖe kuku ɖe. Eye le nyateƒe me ɖe, ne nyateƒea dze anyia, mígblɔe. Ekpɔe, nenye be nènye nunɔla ye mèle ready be yeaxo yeƒe vodadawo kɔkɔ dem o, vɔ nèga mɔ kpɔm be wonegane mɔkpɔkpɔ ya, menye nya kae nèdi be yeagblɔ na mía dukɔmeviawo o. Ete ɖe afia, fifi le afia gaƒoƒo me míle afia taflatse, nenye be mèŋusẽ mɔa, alo la kpo ŋu. Akpe. Akpe fo Stanley, miedo gbe na gavedzitɔwo katã. Hello. Hello. Yeah. Hello. Eku ŋkɔ kpa fle mi yɔm tso. Aha, nye ŋkɔ nye Kɔbla tso Akatsi. Fo Kɔbla. Yeah, ŋkɔ tso Akatsi. Mele ku yi dzi na. Eh, meda akpe ne wò nyamedzrolawo. Vevietɔ aklɔbɔtu yi ke le gbɔ fi ma. Eh, mía nɔvi ma yi ke NPP defend mi le afi ma ɖe. Ewɔ na be etso ʋua ŋlɔ kpo be hafi dzo. Elabe ye ŋutɔ ŋutɔe ke le dzidzi afi ma tsitsa wònye ame nyi nyuie. Ale be te yi ke akatsi saf awo te me kɔ nye akatsi ave ave nɔ. Ema yi me wo sponsor ye te me ema yi me wo sponsor wo dogo dzi wo dogo suku ɖe. Efo kɔbla. Aɖo. Meɖe kuku, enyae be míedrɔ ge ɖe nya gbɔ nam. Enye. Ebe ka sponsor? A, a, ebe ase nya. Ebe ba ɖe sponsor, ele ba se nya ba clear. All right. Be ka sponsor? Meɖe kuku ebe yi dzi. Ne mele mo. Ebe ma ɖe sponsor ne gblɔe alo dzo. Fekɔbla. Ame fɔ ge ɖe ka dzi nam. Meɖe kuku ne va ge ɖe nya gbɔ nam. Hello. Mr. Money. Money, meɖe kuku kpɔ afi me yɔm tso. Yɔyɔ tso Delutokɔ. Akpe ŋkɔ o. Kelly, Kelly, Kelly. Kelly. Mekwe. Akpe fo Kelly yi dzi na. Wekuma kuma bia NPP tɔ ma be be ɖe like aleke nu sese le Ghana enya Ghana fia ɖe ya me like me se ma nye me gɔme nya yi ke ko nye be flu ya nye be ɖe. Bli time ke mahana mahama nɔ zi dzia ɖe ta bli le 6 cedi 7 cedi na kɔ na bli gake ba this time a bli ma ɖe 25 yina ɖe gama gba hame nyonyo mo hafi na gba akɔ Ghana ga wɔ sefa 7 cedi alo 9 alo 6 cedi wɔ so ake aleke ŋu ye ŋutɔ me nyanya ma ŋu nya ma gɔme la nya ma nya ke fu ɖe ne yɔ. Kpaɖi ɖe yɔ dza be ya yo dza Hello. Fokeli. Hello. Yes. Mɛrɛku fuflu nya mɛrɛku ɖi le tome. Ah okay yo me ɖi le tome. Alright. Eye ta ɖe, ƒo ɖe fia be ya yewoa tututɔ yewo da kɔ da ɖi vɔ. Nya menye nya kawoe ma o. Ta yesa 2020. Akpe ye ta ne bla shi xɔm ɖe wobe credit score nane nane gbɔna. Ebli ƒle ga gba nanu fa. Hello. Okay. Hello. Hello, Mama Ga. Matɔ. Hello, Mama Ga. Matɔ. Good morning. Good morning. Morning. Ŋkɔ kple fi mi yam tso. Mele yɔ tso afɔlawo. Ŋkɔ o. Ŋkɔ nyi Felix. Fo Felix dzina. Eh, mɛɖe ku ɖe. NPP tɔ menya dukpɔkplɔ. Le go ka me. Nukata megblɔ nukata megblɔ nya ya. Okay. Wodo ŋgbɔ ne mi zã. Wobe ne yewo va fi dzi yewoaxɔ mía yi ƒo ɖe dɔ me míawɔ dɔ. Gake yi ŋugbedodo ke wowɔa womewɔa dzi o. Fifia wogava gbɔgblɔ na mí be gbawɔ mía gava gbɔgblɔ na mí be yagava yava le fon agama na mí. Ɖe ele wòle míakpɔ le dukɔ me yi. Ɖo xɔse be ɖo xɔse be ne wova ble mí ko míagada akɔ na yewoa gbeɖe flekemea megale dzi o. Akpe fo Flekemea Felix. megale dzi o. Akpe míaƒe kaƒogbɔ ʋuʋum ale gbegbe gake ɖe ah nɔvi ɖe ge ɖe ka dzi. Maƒo nɔvi wɔme eve ko matu kaƒogbɔ. Hello. Yeah, hello. Mɛ ƒe ŋkɔ kple afi mi yɔm tso. Yeah, we are rich one much. Mɛrɛku. Mais we are rich one much to come. Richmond fo Richmond yi dzi na. Kawara ko dɔrɔn kun mi jɔ mo are la kana wala ko ngbana plano Fatima. Hello. Lama mi jɔ. Nyeme fo Richmond ƒe ŋkɔ sem nyi o. Abe ƒe network hã me me nyonyo mo. Mɛrɛku ne yɔ mia le mɔnu TV ŋkpɔ mɔ. Hello. Hello. Míaƒe ɣeyiɣia hã dzo. Míafo Daniel Ativɔ medo agbe ŋdi tɔxɛ no ŋdia kple Hafasinitɔwo katã medo agbe ŋdi tɔxɛ na mi. Hello. Hello, good morning. Good morning. Ŋkɔ kple afi mi yɔm tso. Daniel, yɔm tso Zemu. Fo Daniel tso Zemu yi dzi na. Akpe. Meka akpe. Kpɔ ta le ŋdia me. Medo gbe ne mía nɔvi NDC tɔ ya le mía gbɔ afi ma. Enya ɖeka yi ke kom le enya katã me yi ke be mage ɖe kame ŋdi ye nye be mía nɔvi NPP tɔ ya le studio afi ma edzesi nyuie si tsa wonya. Ele zemu wòtso enye kpakple du ɖeka mi tso. Ato nyateƒe ne mi be Teacherwo ƒe nya ya gblɔm wole be mo post yewo alo post mo post ame aɖewo from 2016 to some kind of year gbɔgblɔm fifi le ya. Míatɔ nyo alo NDC tɔwo tɔ enyo wu wowo NPP tɔwo tɔ. Enya ke me dzi be magblɔ. Eya ke nursewo wodo go le suku from around 2023 yi ke be ye ŋutɔ ƒe sister ɖe hã le eme. Nyemenyana be ele ɖoɖo ŋu nɛ o, vɔ ye ŋutɔ ƒe sister le eme. Ne nye kpakple míedo go meme ɖe ge nɛ. From that time, eyi ke wokpɔ be akɔdaɣi ɖo fia, tennis allowance ya ke wobe Mahama va seize yi ke menyo na yewo o, wogbo dzi ɖe anyi ke wo seize allowance ma ya akɔdaɣi ɖoɔ, woxe fe ma ƒe akpa ɖe ne nursing traineewo yi ke be as part of their campaigning. Nyateƒe míeto ge mía nɔewo Ghana viwo katã wole ŋku woƒe ŋku le keke azɔ. Wogblẽ mi va yi gake fifia ɖe ame ble nya megale nya ya me o. Nyateƒe nya ɖe dzoka meɖi na ŋu o. Agbɔgblɔm be NDC matrɔ va power kpɔ o. Nenye be 2024 wu nu December va míeda akɔ ɖe. Ne NDC ava ge power kple mava ge o hã mía katã míakpɔe. Akpe efo míedo gbe ne zemutɔwo katã. Medo taflatse. Ekaƒogbe aɖe meku ɖe ŋu fia míekpakpa go. Ta medo taflatse ma ase yɔyɔ ɖe afia. Nye producer be maxɔ me mamlɛa. Hello. Hello. Abe nɔvia ge ene. Alright. Hello. Nɔvia ge taflatse míagaxɔ nɔvia ɖeka ɖeka dzo mía aƒo eta kpokploe ko míanɔ tsotsom. Ɛɛ wònye mía fo ku da le dzegɔme ta Senik madzi be na aƒo ta na fi matrɔ yi ɖe fo ɛɛ bra ɛɛ efo ku da le gbɔ. Yeah, Mama Gã, abe ale yi ke His Excellency John Dramani Mahama gblɔe na, medzi be Ghanatɔwo katã ƒe susu naku ɖe eŋu, elabe policy siwo wòkɔ gbɔna enye policy siwo, policy nyuiwo. Ɖekae nye be míatu hostel gãgãgã ɖe míaƒe yunivɛsitiwo me ne mía vi yiwo ke dzilawo nava zã ga nagbonagbo akɔ haye xɔ no woa, enu ma nu natsi. And so míyi gava wɔ ɖeka kple private partnership ale be míate atu exɔ mɔa de eme. Then mamagã, His Excellency John Dramani Mahama na mínya be eh, Ne míeva zi dzia, enu gbãtɔ míawɔe nye be e-levy yi ke wokɔ da ɖe sɔhɛwo dzi kple betting tax, nuisance tax ne dɔ gba tso Togo me kɔ va Ghana, tax gbogbo mo xem nenɔe. Nenye be míeva zi dzia, anye nane yi ke míaɖee ɖa. His Excellency John Dramani Mahama na mínya be 24 hour economy-a anye dɔwɔna tɔxɛ aɖe yi ke míade tome awɔ nunɔamesiwo. Le nunɔamesiwo mea, míaƒe sɔhɛwo hã woate ŋu ava ƒle nu mawo ɖi ako ɖewo akɔ yi gbeta yi ke awɔe be edɔwɔɖuia anɔ anyi ne sɔhɛawo. Mamagã, His Excellency John Dramani Mahama na mínya be Agric mechanization eye wònye agbledelawo mínye, Ghana majority of us míva zu agbledelawo taa. Agric Mechanization Centre ano every district, fertilizer kple atike kple nu yiwo nàkɔ de agblea manye nane yi ke aga ɖe fu o. Nenema ke edɔ yiwo katã míede tome abe party ene, NDC enea, edɔ mɔwoa míawu wo nu. Míaƒe hospitals siwo tu míele eva de asi legba ɖewo tsi akpo dzi, cheap compounds wo eɖewo tsi akpo dzi, míaƒe sukuxɔwo eɖewo tsi akpo dzi. Enuwo katã míagbugbɔ atrɔ asi le wo ŋu. Nu mawo anye legacy yi ke His Excellency John Dramani Mahama within the 4 years mandate according to the constitution of the Republic of Ghana adze agbagba ɖe sia ɖe ale be wòakɔ nu yiwo kɔ de etome awɔ nu. Mazã mɔnukpɔkpɔ mada akpe ne míaƒe yɔyɔlawo kple enukpɔlawo, nyaselawo katã be wote ŋu de nu dzeɖoɖoa me. In fact, education-a, nyemadzi be mage ɖe eme o elabe ne mebe mage ɖe eme fia, mamagã, mele nu kpɔ ge o. Enuwo sɔ gblẽ le míaƒe educational sector. Eya ta nya sia nya yi ke fonya gblɔ le afia alo nye tsɛ gblɔ le afia, Madi be míaƒe nyaselawo na akɔe ƒu gbe elabe nyateƒe aɖeke mele eme o. Amagã, You can't talk like that. Akpe. Ɖeko te dzinye vie be egbea me yewo adɔ ɖi kple tɔwo le soga kɔƒo. Ee, because mekɔ ɖeke ɖe asi. Ah, oh, mekɔ ɖe Ee, na next time ne megbɔ makɔ ɖe ɖe asi. Akpe, akpe. Mamaga. Efe kuda alo. Eh. Kota na kpokploe. Nyanya ye mele training college a. TESCON organizer menye. NDC mete galo school fee xɔ nam mava no contest na NPP nyi o. Nyanya throughout my education days, nya polling agent dɔ mewɔna na NPP xoxo, mewɔna dɔ xoxo, menye dɔ. Alright. NDC cannot pay my school fees. Menya be NPP no wɔna Miafɔ mawu nya hã ŋɔ fi ɖe ka dzi o ta. Da kɔ ɖe te. Mega mega wɔ nu ma o. Ebe no da kɔ ne ŋgbe vivi fifi le ya o. Akatsi ko la, mene tse kakatsi ko kpɔ be meke xe school fee na ma. Mama Gã, that language is not fine. Mega. Ŋgbe vivi fifi le ya. Ah, ama be xe school fee na ma, me Oh, ŋgbe vivi. be eh This is Eugenia. a personal, direct personal attack, so I have to respond appropriately. All right, Eugenia. Medzi ma gblɔ ne nɔvi nyo ke gblɔ ma tɔ shi na no dzi la katsi South Day. Vote police station ma ke le vote me ke tui. Court ya ke le afia me ke tui. Ne yi ɖe avɔ nɔƒe me renovation na ko be health center me ke tui. Nurses headquarters le afi me ke tui. Medical consultant ƒe bungalow 3 bedroom bungalow ko tu afia me ke tui. Míawoe tui ne yi ɖe akatsi number 1. Go and check. Ne ɖe ɖe agumate 6 minute block ya ko tu no me ke tui. So me wo enua menye nu ɖeka ne be they want to do that, I can even give you the list right now. You will check and see the list. Ta na mi jo. Ta politics a godo godo hã ma nya ɖe ko vana be ne miawo NPP communicator mi nu ƒom a amewo enɔ ame aɖewo ke nye NDC tɔ wonɔ veve sem. Me nenema wòle be wònɔ ye o. Ese gɔme ɖe eta ma ɖe de wɔ be ɖe wòbe yeado nu ɖe gbɔnye ene. Ekpɔ be megavɔ o elabe NDC mienye ɖe gake NDC va wɔ o. Mía ŋutɔ mínya dɔ yi ke ba miana wɔ. Wobe le akpɔtɔ gake le esi nyateƒetola kple akpɔtɔ ne election this particular year within 4 months they will go for elections. Nyateƒetɔ ne ɖu dzi ne le akpɔtɔ na tsi anyi. Meda akpe ne NPP tɔ ɖe sia ɖe be dɔ ne yi dzi. Dɔ ale mi wɔ ne tsi akɔ mi gawɔ ge. Ee dziɖuɖu gbɔna. Gbegbe nɔvi ɖe mi dze. Awo ya medo gbe ne nye family wo katã, medo gbe ne Akatsi North tɔwo katã kple Akatsi tɔwo katã be dzi megaɖe le wo ƒo. Enuwo le pipeline me gbɔna. Ah, Zemo Akatsi North la. Yeah. Oh, okay. Akpe me eda akpe nye ƒe nukpɔlawo afie ma ase nyameɖoɖo ɖewo be vivie mevɔna le gbɔkum fi kɔ ne ƒu agbo. Ne be míage ɖe campaign ƒe nyawo me ʋu keka menye gbe tsotso ge gbɔ ta míasi ɖe afia meka ɖe edzi be nye nyameɖoɖo ƒe numeɖeɖewoa eme kɔ me ele míateƒe da akpe tɔxɛ na bubutɔ Nicholas Akrɔbɔtu Senik kple míafo efo Richard Kudalɔ enye nufiala nenye tama yewo be Serich. Wobese be nufiala nenye ta Serich me eda akpe na be mi nɔ mía gbɔ. Míaƒe nukpɔla meda akpe na wo kakaka be míawo hã mi enɔ mía gbɔ va se ɖe ɣeyiɣia. Mía amewo katã yɔ mi me eda akpe na mi. Hafi ma anɔ dzodzo ma ma aɖo ŋku dzi na wo be nenye be nenye ame aɖe fia ko wɔ dɔléle kuxi fuɖenu vevietɔ le nyɔnuwo ƒe akpa dzi. Asiɖonyinyawo nye kuxi. Nenye be nebe ado le aƒeme fia ele be amewo nalé kpɔ ɖe asi nɔ Davi Adjonke. Davi Adjonke hafi nava gblɔ be o yeƒe ɣeyiɣi dea dzi Divine Herbal Mixture be wòakpe ɖe ŋutiwò. Divine Herbal Mixture enye amagbetsike adodoea eyi ke Cap Pharmaceutical Limited dɔwɔƒea ewɔ yi ke wo kpekpem ɖe ameƒomea ŋuti. Nenye be ɖe be nèdo le aƒeme ŋkeke eve tɔ ko etɔ evɔ wɔ kɔsiɖa ɖeka vana kaka ŋkeke eve etɔ eganɔ anyi ŋu keke kɔsiɖa ɖeka va yi gbɔ fiɔ gava dɔlélee dzi Divine Herbal Mixture. Ewɔ ame aɖe lia mekpɔ xo ƒe 40 hã haɖe ko ɔsiɖɔnyi etso awo nɔvinye nyɔnu mele be wòano nenema o. Ne edzi Divine Herbal Mixture nono ma wòasiɖɔnyi agatrɔ gbɔ be nàno fresh eye wotɔ kpɔ leke ame li ɖi nenemae Divine Herbal Mixture ekpekpe ge ɖe ŋuwò ale gbegbe. Mi amewo ke kpeƒe kpeƒe ve na mi vevie midzi Divine Herbal Mixture ƒe mɔ. Ame aɖeke ne eva wò dɔ vi aɖe gba, ne nu nake, ale nàgafɔ gayi dɔ ma zu agba, wòle abe ɖe wokɔ kpo kɔ xlã ɖe wò zã bliboa katã enea. Divine Herbal Mixture, kaka nàva yi amlɔ anyi zã me kɔa, dzi nàdra alɔ dzi nàno vi aɖe. Ne nu nakea, efɔfɔ ge glã agayi ɖe wò dɔwo gbɔ. Eke nenye be ne ehiã ne Divine Herbal Mixture ya, aƒleawo mi ge ɖe Vedi Pharmacy mi kpɔ ge. E, sogakɔƒetɔ maɖo mi ɖe Adi Pharma. Ke míamewo katã le ʋɔa mi ge ɖe e, e, fiase Abeti Sam. Abeti Sam. Mi kpɔ ge le afi ma ge wodzi aƒle le agbɔsɔsɔ me. Ate nu ayo Cal Pharmaceutical Limited dɔwɔƒea le kaƒomɔdzesiwo nye 0244 422 297 alo 0244 990 536 dzi be na agase me kɔkɔ yi ke ne egadzi tso gbɔ tsɔ wu yi ke sem nèle tso ŋutinye. Meda akpe tɔxɛ na Etidze Royal Home kple Edipse Enterprise. Ƒome vevi aɖe le asinye yi ke megado egbe na mi kpɔ o. Ŋdi ya meɖo ŋku mia dzi tɔxɛ eye nye mía fofo zikpuitɔ Michael Agbolosu kple eƒe ƒomea me edo agbe ŋdi tɔxɛ tɔgbi agbe ŋdi no. Nenema kee me ege ɖe Mrs. Pat Agbolosu, Mrs. Pat Agbolosu kple ɖeviawo katã gae tu mi ɖo ŋkɔ agbe ŋdi na mi. Agbe ŋdi, medo agbe ŋdi na mi katã ŋdia me edo agbe ŋdi tɔxɛ na nye ƒometɔwo agbedzi ge semɔnu gidiglo ƒomea hekpe ɖe ɖewo ɖo saba ƒomea ŋuti me edo agbe ŋdi na ŋlɔ fiaɖenyigbatɔwo katã. Nukpɔla afi ma ase wɔdã ɖo yɔm be Mamaga no nyuiwɔƒe ma ana mianya be le ŋdɔ ga wuievea míaƒe nyadzɔdzɔ nyatakaka emia gbɔ ɖo ge. Egbe ŋkekea hã eli gogogo vɔ naneke metuti o. Mi nɔ Avenɔ TV kpɔm. Vivisese sɔ mɔɖaŋudɔwɔlawo akpe na mi. Ŋkekea me nenyo. Ŋkpɔlawo medo wezɔ na mi va Daybreak Group of Companies Limited. Takpɔ mi le Tadzeʋu eke le afi ya mi drana nu vovovowo abe phone ƒe ŋutiwo. Mi drana nu abe chargers wo ene, camera protector, pen drive wo nye le afi. Afi charger triple power hã ega nye, airpod case ehã ga nye, enu vovovowo li. Hafi ne wova electrical parts a, ne ehiã ne exɔ wiring kple nu vovovowo hã nàte ava afia. Cables woe nye yi, multi sockets wo, eha ke ne hiã na, wo katã woli. Míedrana ceiling fan. Woawoe nye yewo. Ele mía gbɔ le asi bɔbɔe dzi. Míedrana blendawo, ayɔnwo yi ke wokɔ ɖona nu dzi. Enuwo le mía gbɔ vovovo le asi bɔbɔe dzi. Ye ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeŋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afi ma. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ne enye ame aɖe nebe yeado agba le mía gbɔ alo nàxɔe le gbesusu me, nàyɔ mí to kaƒomɔ ya dzi ko, 053 566 4481. Magayɔe na mi ake, 053 566 4481. Ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeŋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afi ma. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ke ne ame èle didiƒe ye nèdzi eɖea, àte ayɔ mí ne míakɔe vɛ na wò hã faa. Mía tɔwoe míenye be ablotsi va katsia, nyateƒee ablotsi va katsi. Etsã ne be yeaƒle fiahawo ƒe nuzazã, edze be nàɖo ʋu ayi ɖe Gɛ alo Kumasi hafi ava ƒle fia ƒe nuzazã yawo katã. Gake fifia akpe ko míada na Etidze Royal Home. Ne ège ɖe mía gbɔ le Etidze Royal Homea, Fiawo ƒe nuzazãwo meɖi naneke o. Fiawo ƒe nuzazã vovovowo abe fiafɔkpawo, fiakukuwo, fiazikpuiwo, kete vovovowo, dzonuwo vavãwo kple sikakɔgawo katã wole Etidze Royal Home. Mewu nu ɖe afi ma o loo. Dzoyrɔ yi ke fiawo kena nenye be wo dodom, wokena ɖe wo dzia, wo katã akpɔe le Etidze Royal Home. Nu yi ke ko nàzã ne èdo asixɔxɔ ma na nu ŋu abe tɔgbui alo mama ene koa, wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Matɔ ɖe afi ma o loo, ewò nɔvi ke yina ɖe srɔ̃ɖeƒe, ŋutsu kple nyɔnuwo siaa, miaƒe awu kple fɔkpa yiwo katã yi ke miazã aɖo atsyɔ̃ tɔxɛ. Wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Nenye ame aɖe ke be yeane nunana tɔxɛ aɖe ame aɖe vɔ menye ŋka na gee le oa, dze agbagba nàva Etidze Royal Home. Hampers wo le mía si vovovo eyi ke na akɔ ane nɔvi aɖe edzi nadzoe. Tɔtɔtɔ, nyemewu nu o. Míawo ke gaɖo ice cream shop gã aɖe yi ke le Akatsi Zongo Junction, edze ŋgɔ Human Factor Square yi ke míeyɔna be Etidze Icy Galaxy. Nenye be nèva afia, ice cream ƒomevi vovovowo le mía gbɔ eyi ke nàkpɔ. Nenema ke enufafɛ vovovowo hã ele mía gbɔ le Etidze Icy Galaxy. Nu ke ganyɔ wu ya, ènya ame aɖe fia be yeaƒle ice cream tɔxɛ aɖe akɔ ne nɔvi aɖe vɔ menye fika tututu ye ƒle ge leoa? Dze agbagba nàge ɖe mía dzi le Etidze Icy Galaxy. Ɖo ŋku edzi be míaƒe shop hã ŋutɔ yi ke nàkpɔ Fiahawo ƒe nuzazã, sikakɔgawo, dzonu gbagbewo kple kete vavãwo lea, ele Akatse Municipal Hospital mɔ dzi eyi ke edze ŋgɔ Street Pub tututu. Ke míaƒe ice cream shop ɛ? Oo, dze gbagba ko na age ɖe Akatse Zongo Junction alo Zongo me mɔnu tututu. Afimae ice cream shop-a le yi ke hã edze ŋgɔ de Human Factor Senior Higher tututu kɔa? Afimae shop-a le. Ɖo ŋku edzi be míaƒe nuwo katã míeɖe wo dzi gbã. Dzoe ke nenye be nèva, woatɔ sinu kpɔ ge afia dzoe ɖe aƒeme. Ne hiã ne numekɔkɔ bubu aɖea, ƒo ka na mí le 0555 633106, 0555 633106. Etidze Royal Home, nyateƒee míatsyɔ ɖo ge nu abe tɔgbui ene, nenema ke vemevivi ƒe akpa dzi hã míele megbe na wo goŋgoŋgoŋ.